Carwyn Jones ydw i. Dwi'n chwarae amryw o gymeriadau yn yr ddrama Nansi. Dwi'n chwarae Cecil yn bennaf, sef gŵr Nansi. Dwi'n chwarae Lloyd George pan oedd o'n gynghellor. Dwi'n chwarae dyn o'r enw James Robinson, dyn sy'n chwarae piano, a dyn mae'n debyg sydd wedi cael addewid gan Nansi fod o'n wedi cael ei phrodi hi, sy'n troi allan i fod yn gelwydd. Pwy arall dwch? Dwi'n chwarae pregethwr. Dwi'n chwarae Cornelius, Sipsi. Dwi fod i chwarae ffidil, ond yn anffodus fedra i'n chwarae ffidil, felly bydd Cornelius ddim chwaith. Ar hyn o bryd, da ni wrthi'n ymarfer, yn amlwg. Beth sy'n ddifyr i fi ar hyn o bryd ydy trio ffeindio gwahaniaethu rhwng yr holl gymeriadau. Yn gorfforol ac yn ieithyddol, mae ambell un, mae James yn siarad Saesneg. Mae Sir Ernest, un arall nes i anghofio sôn amdano fo, mae o'n siarad Cymraeg, ond mae o gen i reglediaeth Saesneg tu ôl iddo fo, felly mae hwnnw'n yn wahanol eto. Ac yn Sir Drefaldwyn, Tom Lloyd, un arall nes i anghofio sôn amdano fo, Telynor Ceiriog. Felly, dwi'n trio ffeindio gwahaniaethau corfforol ar hyn o bryd, felly, mae'n hwyl.